Carys Eleri Evans. Yn hoff air i yw tyle. Gair brodorol o gymgwendraeth. Yn y gogs chi'n gweud allt neu rhyw, hyl tyle. Ofan mwyaf mewn bywyd yw bod y byd yn rhedeg mas o gaws. Y llyfr diwethaf nes I ddarllen oedd Sympathy for the Devil gan Howard Marks. O, yn hoff gan. Y hoff gan. Fi rili ddim yn gwybod. Hang on. Mae'n rili anodd. Okay. Y hoff gan I, fi credu, sy'n cymryd fi nôl I yn teenage years pan o'n i'n massive #1 fan o Take That. A un o nawr pan fi'n i'n gigs fi'n llefen, Pray. Yn hoff ffilm I, hwn yn rili anodd achos mae jyst cymryd y ffilms. Yn hoff ffilm I blwyddyn diwetha oedd Rise of the Planet of the Apes gyda James Franco, oedd y mwnci yna yn amazing. Cas beth am ymarfer. Fi'n joio ymarfer, a weithiau mae'r breaks yn mynd rhy gloi. Comidian y cast. Wel, mae'r cwestiwn yn bach yn sexist, really. Comidian a Comidian. Wedyn ni Comidian Dyfrig a Comidian Catrin. Gora yn y bora a Linwen. Mae wastad yn sprightly a mae wastad yn bounce am wedi'r lle. Cas beth am actorion. Yng nghas beth am actorion yw y ffaith bod nhw'n neud fi gorpsio pan fi'n trial bod yn really serious. A ti'n trial bod really serious yn ei golygfa dwys iawn a wedyn ni neu rhywun jyst canu hen fych fore fe digwydd y bore yma, diolch dyfrig. Dawnsio 2 droed chwith. Wel, so ni wedi gwneud lot o ddanso fer y cyfryw, ond gan bod e'n fwy o fachan war y rygbi na beth yw yn ddim arall. Rodri Miles, sorry. Peth diwetha cyn ar lwyfan, mae'n dibynnu ar y sioe diwetha nes I deithio, o'n I jyst mynd trwy'r prif speech yn rili gloi jyst I gael y diction yn iawn a jyst I gael y meddwl I arno fe, neu jyst mynd i'r toilet. Gair I ddisgrifio Linwen. Annwyl.